Manganda Katikolai Dinantido Kada Pensamanani Tanyo batanyun Sirata mojo Ringan di jinji yang bare di piko Yang kangkotung ke Mambao Raba Tungga tuo Tanpa barantua ya Kaulo baisa yang jalan Kini pulang karaso Bakim Ada pangalada iyo basudaro sambo majago sarung Patu salamo hidoi roda baputa Anan kana Cipatu katuka Mandiri kullu nafsi zaikatul mauti tiap-tiap nan bernyawa merasui sekejap mati tidaklah dapat dibandalai anak ini bakiro-kiro hari kiamat aku bilo tibu zaman berubah dari Nabi Yusuf matahari terapi daripada batinyo makula turun angin yang tangkas kayu-kayuan sampai mukapi di pusian angin taraman ke hati sawata itu daya lelapi kalau madayong insan bagagi-gagi alam nakalam nyawa lalari oh alam nakalam nyawa lalari tidaklah dapat mai memande mulai alam parang majompa abu bina lepa hija oh maka jomadina inyo na ninda baitul makati 10 sawatu Dajjal tadapi lalu kasih itu ado sebabnya mangko begitu malaikat pahambe beribu-ribu itu tandonyo kiamat berdiri alemu la hilang guru la mati tobat tidak ditari mulai elo la tobat di zaman begini jangan berjasa kemudian hari dosa buahnya lagi kasih dalam pandangan dimasukin nira lomba-lomba menyerahkan anak apa yang bersekolah biar ke SD walau ke SMA oh biar ke sanawiyah atau kania diberi biaya 8 juta sekarang Nabi kepada tajwa haro di anak menjadi sarjana mendapat karaju kedua SK itu harapan tuluk ayah satanga parangai anak sekolah pagi sekolah petang sekolah di malam hari gilo de apa mengajar dunia akhirat lah tinggal meminta izin nak menuju ayah supaya dapat keluar rumah oh kata kawan apa pai baraja gak sabanta sakiro juana gilo de malala gilo raun tio sabanta kapayuku buah kangalagin oh kaalahan panjang ke pantai ke dunia sekali-sekali ke pantai di luana ke pantai ke atas nampak cobana khawatir bum kasih ke arah kata jomutia mengadu kasih dengan asmara kalau begitu parangai anak sekolah alamat sekolah kepatah di tengah alamat buayan murid wajah alamat di BKIA SK keluar puni SK-nyo tangoak tangiak-ngiak kini apa nak direse apa nak dipajak apa nak digawi ado nak kata hanyo nak tinggal cengareja oh sabuanyo lagi nak dalam sidang ala banyak kejadian di masa sekarang di negara walau di negara orang biya di Bukit Tinggi walau di Kota Padang oh biya di Sungai Sari
biar di pakanangan, biar di sungai durian, biar di pertemuan. Biar dia di awak walau dia di orang, biar di kemanakan awak walau di kemanakan orang. Antara bila-bila panas kagadi-gadi hidup dan mujang-mujang. Jo kalau nagadi ka kita bilang lah suku memakai kalau na jarang lah iba sirawa pensil lah tasiko pinggang kalau na bujang jo kalau dipandang. Jo kaki-kaki kinilah bagalang jo talingo lama makai subang rambut puluh 500 iyo na panjang rambut na hitam laba colok birang na ubah babantu asyik bulu munsang. Oh kadang ala babantu turis na datang dari Jepang kadang babantu baru kadang itu tandonyo lah tak balik pasang labat di Sumatera Barat diampai de kaloro kadang lasa nampak saja sawah di ladang balu beralih binatulah pulang obai itu ladan yonan gadi jonan bujang oi jananaku di otak nak bujang de oi aluno barale koma anak cucu lah kadang itu lalai orang jadi mata lalai mati diri kamu lari dalam gua ialah di dalam lahaiku lima la ilaha illallah asilaman lalai nyawa ia terapulang ke Allah Allah ditarimu Makana dia ku inyo nabi masuk sarurugo Ojada oleh itu tengah haji Allah di dalamku Ulima di dalam nalai kulima Iyalah ilaha illallah Iyalah itu langsung kodaro nanti bila sambungan dari kami aduh oleh telan terlatih kami akan mengampu hari itu mulai telan tekan dosa apa tuh bahasa baladi adu manaka karano delapan dia menyampaikan asradyo lema minta Allah kesamuana ladeka kami aduh kita darimu kasih banyak wahai tarimu oh syukur Allah perminta dari Allah saudara oh ilallah
Allahu Akbar Akbar ya Akbar Akbar ya Pasanganlah dalam hati Masa di dalam dadu yang dia mulai Olailah kabar sambung Jago dena minallah Allahu Akbar Akbar ya Akbar Akbar kasih banyaklah terima syukur atas permintaan dari sandaku nilai lalaka pun dia pinta jo pintu dengan tangan hati insya Allah diterima nilai sambungan dari kami lana badu dari tokan lana tinggal lain takkanlah berkeraju kamana cila de jodoh gasa patah lana jodoh lana kerang topeng dia ada memang pencingan nanti kita pantiasa kali di bidang agama cila lana kamu kita suruh jotaga ado di dalamnya utang kita menjalankan saja Ola oe sudaro ande dan tola menjaga sungguh sayang ibadah Bipatui sembahya Lada kita rusuhkan Lada pikiran kurang Indah menyapu, oh indah beruang Asalai tentu paham sembah yang lelaki Jari Oka untuk orang Eloklah tampuh Lala jalanan tanah jalanan turun aduh terbantah Lala kiri jauh kanan Lada tidak bersimpah siapa mampu Alatan pula mana bukan anggar mampu Alatan pula mana artinya jalan Kalau sahabat lada indah Lesaratu sarah Delayangan mana buah takulah sase Kebanyakan umat di masa sekarang Malengkan mencari nafas di perinakan dari mula pagi Allah sampai petang dari mula sampai gagal Nala sampai tu
sekalipun indah babu sembahyang Allah bodoh yo itu nanlah sangat nilai yo kadalah meneraku nilai bakadalah debaku lagi kiri lada nyobana nilai adalah yo kiri bana yo wahai lado sana dan mengatola iyo kan sadang o ambil iyo jopera nilai galak da iyo johana iyo sembahyang sekali ada iyo pun indah iyo lalasan kanan bingung ponga laika dalam lada iyo narako nilai badan iyo takabanga nilai api lada iyo mamaga lada iyo gana ala pikiri la nyobana odi masola iyo sekarang lada iyo janji apa kuwe da iyo sembahyang nanti lada iyo dibuka lah di bulan lai akan datang menantikan lada iyo jogan oh desa Bandung lada iyo jogan menantikan lai iyo minantu lada baratu lada iyo kapulang samintaro lada iyo berjanji nyawa da iyo malaya iyo kanaraku nilai badan lada iyo bapanggang mahalusi da iyo nyokulit sarato da iyo nyotulang lai pikir lada iyo jobana wahai lada iyo dunsana dengan itu pengajian dari kami onapadu dengan kau tuala denyo kito nan male sumbayang wakatu dengan limo ihi oleh untuk mana ngayo da curi tu iyo na rajin jual alam memang sabana la denyo kadang kanan iyo dan ngadosoyo ihi oleh nak moyo kito kapia kalau ditinggalkan pasti ngajo karena iyo bela supaya memang dia nanti agamu kalau yo indana la sembahyang tantuna ado yo lati yang yo adenan memang bana gitu bananan pasobo ladini zaman gitu ihi oleh begitu lapi tua dari guru tu yo nan mangato de mencari yo dan la dunia di mana yo kasananyo di marumala karanca di madini de kabalanyo sahigo iyo nala sumbayang de nalay patinggan da singajo Ichigo iyo nalabasuo Dipatah dari rang tuo Iyo de mencari lebih jai Kapa agarang lagi lang pulo de patulang dengar carilah denyo kam yang kapau gadang iyo tak basuo Iyo de sampai yo saat kini Kan lai iyo bapakai duo mano iyo elayo ibu iyo sarato dan lajo bapo
iyo wayo muladenyo kito sidang hadirin na basamu Allah alumna denyo kito de jarang-jarang yo nabasuo. oh memang di pihak diri yambo jo kalau iyo nadekat kiro memang mahasiswa KKN IAI Sumbalah kanambonyo memang mewakili denyo bana kakito iyo nande basamu ampe iyo nana puluh hari kami iyo naladi siko tantu iyo netela banyak iyo di kami salah jo jangko Iyo lebianan di singajo walau indah di singajo piayo salahan denyo nyato pia kesalahan tarasiyo dari lubuk hati paling dalam iyo patone saat nanto rina iyo nanjo maaf iyo nan kami denyo pinto iya malum ladenyo kito memang manusia lah biasa tantu indana denyo lupui dari lepado denyo doso iyo lebiaran nanti aso tuangku dan begitu jua iyo karanonan manusia tapi bersalah tapi badoso diujukan denyo lutui iyo kami nande basamu meminta maaf lah denyo bana masyarakat Allah di siko kabapa walilah tenagari iyo ne papala te jorongnya sarato iyo ya bangabudi jo ama kami basamu iyo ne padola ne umumnya masyarakat sungai durian nangko memang sampai te puluh hari iyo nak kita tarasolamu Isiko iyo denyo tibo perpisahan malah namonyo bukan perpisahan nanti sesali hanya pertemuan di sesalinya Kapadonan niyo mande-mande sarato ibu-ibu di siko walau ayah-ayah jadi hidup salamu ambil puluh hari mahasiswa yo nanti siko kok ada salah nalajo jangga maaf saja kan kami pintu iyo begitu nanti nyobana ande dari kami basamu tapi kok nyampai yo lagi siko dekaum bapak walau jo bundo kok ado iyo enan berminat kapado mahayo siswa nanku elok dari lagi kini lapor sajo yo dekamu ko adi calia amanah koto mudia lah denyo koto jo amak surau si kumbangnya ko ado juhon antara kajo tuangku yasin deh laya do karena mahasiswa Indonesia tuanku banyak yo denyo pulo tak labia yo ungku yasir kurang bario de manamu memang dari tuku kayu tanam padang lapayo nagarinyo kalau sifat nadiri ambo baliyo yo sange denyo jago karena iyo layaku yasir kurang no kakah de samparono iyo sadane elobana dekito kama ambia jadi sumando hendak para nuyo nanti dapui walau jo honda walau jo hoto pagi tu bananan de pintanyo de ungku ya sirio kito nangko asayo lamyone namua kito masyarakat sungai durian nangko maambia iyo nambaliau jadi iyo sumandonyo indah para luga dengan kayo indah para luga dengan kami
cukup iyo ene nyogadi iyo banyak iyo itu jauh iyo Depo lagi ne yuku yasire indak mamilian de salero yo ianan kadio de nyogadi nan jando nan iki hai iyo mungkin de bali yo indak nan kabara baso kalau tak ada nak ketika di jando jadi dua dan jando sungai durian de bali yo lai salero asal tuanku ya sirna kamanda di tujuan yo anak kita baran tu pakai uang jabatan nilai yang ku yasirna ko nela cukui uang hilang kali murah 3 juta yo dan labi apa do itu bisa puluh ke Makkahnya inilah itulah yo minta dari tuanku ya kira-kira ini bahlan karaja oh tabai pun lagi nyo antanda bagi pun rasul tadi do oh mungkin desa kali kini kabata tak memuko cando bagai oleh oh dikaji tola nama samu jadi abang jadi dawah jalan abang sakti basilah sanang bagi bawa Barulah madusana iyo basudaro Bagitulah madusana iyo basudaro Ajabi di mundo ayam kadang marang Kete salah biasa ketiduran kadang badio dalam dunia maka kayu baradi daki mako kabera maka kayu baradi jauh mako kasaya Bangun manggala kaki kolai di nanti do dapat sama manani tanyo batanyo nasib kamu jua ringan di janji yang bare dipikul yang tak kau tungke membawa apa tunggak dua tanpa berasuaku ya tak ono paisa yang jalan kini pulang raso bagi pangalada iyo basudaro Samo majago sanu patu salabo ikoi roda peputa nan kanasib tantu batuka jadi si bodoh ayam kadang kadang mahang kete salah biasa ketiduran kadang baio dalam rundian maka kayu barati kaki mangko kabera kalani jobani jauh mangko kadala bagu manggala kaki kolai di nanti do pada bersama manani tanyo batanyo nasib kamu jua ringan di jinji yang bare dipikul yang kang tungke membawa raba tunggak tua tanpa berasuaku ya Daun lo baisa yang jalan
kini pulang karaso bakim pangalada iyo ba iyo basudaro sambo majago sarung patu salamo hidoi roda baputa anan kana cipatu katuka itu iyo terpe puler kapatang ko sebagai naniyo na pengajaran di antara itu nanti bahasamo iya der kito yo badon sana o iya kito nan basudaro di calianan lagi ni zaman kini barat ya kata namu ada basabu nela lagi yo badon sana anamu parang sajo nani taman hadu tajam hadu runcang deka samonyo ini mano iyo adalah tanyo kalau gitu air basudaro ini memang baik itulah iyo nan banyak di zaman ko kini dekan dak terakhir mayo denalai kadini bari juo kalau nak diberikan na ete koyo de maramo alumni terakhir mame majunu ara satu pulau iyo begitu bana di dalam hati sedang berbunga-bunga sajak badan kinilah tua tinggi rasanya pandakia hati di dalam majotai botego mangana untuk coba rasanya Pematulah kamu aku badan kini lama Badalah jauh nana cinta badayo lai Ejangit lakan dua lasingan tuhan lalu ya Tungkik sabatang lah di bawah patang jo pagi Aku dengan adonan membantih kulo Nujulah untuang adonan memberi makan Nita itu nyambang tapi anak nandur aku terima Oh nasib kamano oh neka dikaduka Baman mangkatiko dua surang perai mau Barasonyo idu indak kala mulai Hai amako jatuh balina Maalah nasib di akhirat nanti Otak kamu do badan ladi sisu di parasayan Adun mencubuh lama rasakan biji sanang Amal ibadah acuk puluh nasalalaikan Begitu banyak oh nasib badan malah Itu kini kau tambah taraso Dalero patah badan dan salam alai Oman kumawi rahimah laka mambao Utang ka Tuhan te onana lunta bayalai Oh sawagada nilupa ubay padi sarato juga mahanyo terai mau Oh di mano ada bajuntai liela badan manyoy Kena jampa sajo Talang kurang rabah kakoto Talang kuya sirabah kasumwa Oh malang urang rabah kutiko Malang ayang kuya sir Oh sapanjang Hai sama kadang panjang bakilo dibaca aju jawi putih ada juang kata gak juo sayang orang ketik
kau elok kasih orang bila kabulia lah tua badan terai mau. Hanya sampai kapan dijumpa di dunia merasa di akhirat menjawab gadang kabasalaya kehadiran namu panjang terahima kemarapu namu adiyo terai ma frustasi iyo bageko nilai boyo kini ma'alan karancal bahban lan kasiru janji nanti nonton nanti ngain la tabarapo bukan perpisahan ku tangisi hanya pertemuan ku sesali bukan perpisahan ku tangisi hanya pertemuan ku sesali bagaikan langit tiada berbintang menolak menjadi penghalang bukan perpisahan ku tangisi hanya pertemuan ku sesali bukan perpisahan ku tangisi hanya pertemuan ku sesali jadi gairah sunyi bagaikan langit tiada berbintang langit tu tebal yang menjadi penghalang bukan perpisahan ku tangisi hanya pertemuan ku sesali nilai kini nanjola pada pasir nilai sebagai lada panutup iyo pertemuan kita ladi tutui negalai kulimah lah supaya nak badaso ladi tutui lai KKN suke durian nanjolai kulimah lajo nilainya aplus samunyo nilai supaya nena apalagi yang pertemuan kita lanjut lagu pada pasir lagi dari mana sekarang nangko lagu kasih dapat nutup malam nangko terima ikona dio dan akan sekarang nanggo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah kalimat itu adalah sakti wajib diimani di dalam hati kalimat itu adalah sakti wajib diimani di dalam hati jalan oleh duniawi itulah ia bumi sejati tiada terpengaruh oleh duniawi itulah dia mungkin sejati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan
utusan Allah. Siapa yang menyebut La ilaha illallah, Oh, tak kalah jasad dan berpisah dari nyawa. siapa yang menyebut La ilaha illallah, Oh, tak kalah jasad dan berpisah dari nyawa. Dijamin Allah hidupnya tenang di dalam surga, tempatnya sudah dijamin Allah hidupnya tenang di dalam surga. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, tiada Tuhan selain Allah, Muhammad itu utusan Allah. Tiada Tuhan selain Allah, Muhammad itu utusan Allah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Sama-sama. La ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah.